Halo brother, hari ini kita simak tentang 5 obat batuk herbal yang efektif mengatasi batuk kering dan berdahak. Pertama adalah akar marshmallow. Akar marshmallow adalah ramuan herba yang telah lama digunakan untuk mengobati batuk dan sakit tenggorokan. Menurut laman Health, elderberry adalah tanaman obat yang efektif meredakan batuk dan flu. Buah ini kaya antioksidan dan memiliki sifat antiinflamasi. Daun mint digunakan dalam produk seperti permen dan teh. Daun mint membantu meredakan batuk dan melegakan saluran pernapasan. Chamomile, mengonsumsi chamomile dipercaya dapat merangsang sistem kekebalan tubuh, membantu melawan penyakit penyebab batuk. Daun thyme menawarkan manfaat seperti meredakan batuk, sakit tenggorokan, bronkitis, bahkan masalah pencernaan. Jika video ini bermanfaat, tekan like dan subscribe ya, brother. Terima kasih.